Ua cas mus ntev luaj li? Hej! Au, koj tsis yeej ntawm koj los? Kuv xav hais tias koj twb mus lawm no. Ua li puas muaj dab tsi txawv txav thiab? Tsis muaj, tej zaum tsis muaj pob. Puas yog hais tias koj... Pab kuv, pab kuv, saib tsis tau, pab kuv. Koj kuj pab kuv thiab mas, kuv saib tsis tau li lawm na. Tos tso, qhov tseeb tiag, wb nyob li ntawm no los kuj zoo thiab. Koj paub tau li cas hais tias kuv nyiam kom koj los caij kuv zoo ib yam li tam sim no kiag na los? Ntsej muag vwm, ntsej muag qias neeg, tso kuv. Cas hnub li, koj tab tom ua dab tsi no los? Kuv twb tsis tau ua dab tsi kiag li. Tsis txhob dag, koj tsij qhia kiag los. Kuj yog vim hais tias kuv tsis xis nyob na. Kuv tau muaj ib tug mob uas yeej tsis muaj leej twg paub kiag li. Yog hais tias thaum twg kuv tus mob huam tuaj ces kuv tsis tau noj mov kom ntau li ntau tau, kuv thiaj li ua kuv raug li no lawm. Puas yog li ntawd? Koj na, koj twb pom lawm sav, hais tias kuv rog li rog thiab tsis zoo nkauj ib qho kiag li. Tsis tas li ntawd, kws kho mob tau hais tias tus mob ntawm no yeej yuav kho tsis tau kiag li. Yog hais tias thaum twg kuv laus ces yuav ua rau kuv qias neeg tshaj qhov ntawm no tuaj los kuj muaj thiab. Yog hais tias lwm tus neeg nws pom kuv nws tseem yuav haj yam xav ntuav thiab. Pom lawm los Khoom Vam, kuv yeej zoo raws nkaus li qhov kuv piav no na. Khoom Vam, kuv xav los hais tias ntawm wb ob leeg tsis txhob sib yuav lawm nawb mog. Kuv txhawj txog koj heev li os Khoom Vam. Thaum uas wb sib yuav tau tsam koj ua tsis tau kuv, yog li txhob sib yuav nawb. Nws kuj yog ib txoj kev xav uas zoo kawg thiab. Khoom Vam, kuv xav hais tias hais txog ntawm ob tog niam txiv nkawd ob leeg yeej tsis to taub xwb. Koj, tiam sis koj tseem tsis tau paub ib yam. Dab tsi no? Kuv los kuj muaj ib tug mob uas qhia tsis tau lwm tus thiab. Lub sij hawm uas thaum kuv nyob ze cov neeg rog, nws ua rau kuv lub siab kub hlub tas li xwb. Khoom Vam, koj dab tsi vwm luaj li koj na? Yog tias tus neeg ntawd yim rog npaum li cas, mas haj yam ua rau kuv tus kheej muaj siab heev tuaj xwb. Nws ua rau kuv ua tsis tau kiag li. Li ntawm no na. Tsum na, txhob los ze kuv. Tsum na, khib kuv na. Tso. Koj txoj kev rog, nws ua rau kuv lub siab khiav tsis tau kiag li. Yog cas koj ntxim hlub tau mus no li? Tiam sis thov koj ib yam rau kuv ntxiv na. Thov kom koj rog tshaj no puas tau los cas hnub li? Puas tau no los? Puas tau no ha? Me ntxhais, niam rov qab los los? Kuv niam. Thov. Tsis ua cas os, niam tsis yog txhob txwm yuav los rhuav neb ob leeg. Cia kuv mam li tawm mus, nrhiav dab tsi noj los yog mus ncig ua si. Niam, niam, tos ib pliag tso mas.